ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو حي لا يموت. assalamu aleykum baadi misilmolu, assalamu aleykum baadi mandinkolu. allah kacca min keta dina kaccati inka min kere kereare jimanin jima ngawo kaccale sambanale hani kabi pour ka tenten nali o kaccala komin bota fo la nyamin komanto dunta hadama dingol la kulle kono anin molu nyanta nyomutala nyamin woni nyin khasidiyalu anin nyin nyonti nyalu dunta wole kono wajima tambila bi nak nga kaccale kere kere ka sambali nang mi yalon ko aketa hadama dingol buñati hadama dingol na buña na le darajo na le makamo hadama dingo abe baluri muneye wala yatinna nga wo kaccale kere kere nga wole sambaliye nang min keta hadama dingoɓe baluri min na tumando ni man sola lañino kuntaje mbe wo kacca mbe wole continue laliye ka kañon hakkili bulandala kayitandi ñola fana ko hadama dingo keta ñawa ñama aɓe balurin fenneye bayro ala hadama dingo da ako wama kalaktul jinnu wal insa illa liyabuduni man jinolu ning hadama dingo da fenna fo yente alabatu sañing alabatu nga folo anin jela jannim bina labanna ka dung saya kono ko hadama dingo be balurin saya miye biring ala ko nga adama dingo da anin jino me da fenna fo yente alabatu woto baadiŋolu alabato akumma yata bake tumando bato abete fono la fang programme kilin kono alabato siyatale bayro alabato ni dunta lakdari kono ako wayajibu alayhi an yuhafiza hudud Allah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi wa yatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala kabla an yaskata ako ñin wajibiyata misilimo male ko ye fankanta mansola nanela ite be fankanta la mansola nanela ñaadile ako ye mansola yamaro lu londi aye ye mansola yamaro londi yetar alala yamaro kan ye fata ala fatandir kolma janning mansola jusubo bi nay kan alma alayhim be tankawla sañi mansola yamaro mum fenne mu mansola yamaroti misilmolu biring alako ngali da mali da fenna faliente alabatu sañi nak alala kumolu ki batu dabi jele bang fadati je niyaje be molu nyinin kalo la bayro molu la manya aka mulun ne ko wol mansong alala kumola wala yatinna ngalin kacha natali bi purun si kacha wala badi misil molu alaye femba luluda
ñim fen balulolu anata fengol talay tema fen saba tele tema ay fen fula di hadama dingola ay fulo kilingota aya tala nyindolu tema wo be hadama dingo ma wolon alafi ala ya hadama dingo da ay jino da ay beyango dada ay nidiya dada ay nikuya dada e nidiya anin hakkilo min keta hakkiloto ala ye talaro ke o bebe hadamadiŋo lo buñale kono niyaje ala ko nga adamadiŋo buñale wala kadi karrabna albani adama wa hamalnahu fi lbarri walbahri adamadiŋo lo buña ala natana nidiya cika aya di beyaŋo la amang hakkilo diyala abota je ite beyaŋo la hakkilinta yalon na foni ye beyaŋo sene hani la sene beyaŋo lu min lu be bulu ye dunde la kunko min kono ifaŋol ya sene ni ye bula je ka tiñale woman so nata murun kote ke ay ni diya fana cika aya di jinolu la amang hakkilo dila ibuka jino la hakkilinta yalon fo annabilay Sulaiman min ka jinol do kundi annabilay Sulaiman ka jinol do kundi na seyta juna ay jinol tuje ikala kunko fay fawol ka min sene ka muri katinya anata taraje lun kilim fo saya ya taraje afata imalon ka fatale ala falo min babulu babali yo mutafaboita wo kolale nata lon ko annabilay Sulaiman te baluri ala nata nidiya nin hakkilota aya be cika aya di adama dingola woto nyimmo adama dingo yo kubaleti de ako nga hakkilo ni nidiya cika nga di hadama dingola sanyi nak muniyatin na hadama dingo fangola sene fengo akana murun akatinya biring ale nin hakkilo dila yalongu jima tambila nga nyim foko futu ke bukaneng nga ñim fo ko musolu si song nga ñim fo ko musu balan na dingo ka balande musu son na dingo ka sonne sa ñing tubabu du musolu mune yatinna ifangol la fi fengo ifangol dingolu ikamuru ikatinya ifangol la kunko ila sene banko ikatinya jeye njahali bake katu niya jen ko ikatinya sañi nak tubabu du musolu isi hekatu nak ning ala ye kewo min kere aya di mo min na ala ya di tela sunna nin farla ite yalon ne ko nyin kewo mi tela halalo leti mune fembina dunna wolutema fo muso ka kewo samba man sakunda aye kewo samba man sakunda manso ye go man sakunda ko liye namuru ye muso fasa iko sembo le bala yake boyindi ya boyindi wara yake bondi korda kono afintita la korda kono sañi wo dingolu itol fango ye dingol no minni soto sañi dingo fela keta fan tangoti auzu billah wala yatin nan kana na sene fengolu tinya alay hakilo dinnale amuruta ay nidiya dinna kana na sene fengol tinya dingol fa man fa folo ye dingol ke bayoti mun sabu kammala lay bobu mune dalili be ite dunna wala foy ke samba ni ke kuyata bunkono ina kuyata bantala ina tana samba foka samba man sakunda futu ke bukata man sakunda de alikana futu ke li samba man sakunda abukan neng sokoy sa samba man sakunda musolu si sabari kunun mimman tara mandin kadu waran kunun mimman tara pakaw ikana sambanan jam waranto kunun mimman tara nun Afrique ikana nati jang wa africain kilingol le nata jande sañin fangol kana murun kanna alay buña min di adama dingol an katinya matinya fenna fo duniya
ni nata wo jube fanan abukana sabu fenna fonna fulo ñin nafulo mu yalon ko ate dandan na dawda abe dan na janne ala ko ko inila sembo inila hakilo inila waro inila nyinya inila darajo ibe murule mario kenne sanji nga dung sa yala programme kono ngamira mol kenyina sa yala le wo sabo kammala ikanyin kulta ikituje ala ko ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulakihi ite min kewo baroke mansobe kumale telema abe pekpeke la koy hey ite hadama ding ya ayyuhal insanu innaka kadihun ite mu murulaleti innaka kadihun ite mu talaleti sanyi vitamin tole ila rabbika imariyo kan kadihan famulakihi fo jannina be benna ini mario be benna le de allo assalamu alaikum ako ya ayyuhal insanu ite hadama dingo innaka kadihun ila rabbika kadihan famulakihi ite mutalaleti ibita mintole imario kan sanyi nite mi mira ko lunsinasi ibitale mario kanne mune jarata nyinna duniya kono ala ye min foye ka ala la yamarulun mu noma ala ye min foye ay kemin kere aya dila ay futuwo siti la resoto ima siti wati kalamuta alfali ya siti ala la bungole kono ya siti alquran ayo lela ye bandi alfa kendolu ite nata jandoro moli yatin na foyo futuwo ya burka wara nafulo yatin na yeke samba man sakunda ya soro wara meke soro yeke fintandi korda kono ikete korda kono sanyi ya ayyuhal insanu ala ko hadama dingo innaka kadihun itemo murulaleti talale muiti ila rabbika mario kan kadihan famulakihi ini mario be benna mune ala bete bulu fami yatin ne be nyim man so la mun darjale bete bulu fami yatin na ibe nyim man so la mun nyinyale bete bulu mune ya sabu ibe nyim man so la fo me mira sa yala ala ko mammo dada bada balu o kamala ala ko nte manso tabarakallazi biyadihi almulku nte manso la barako jidita wa huwa ala kulli shay'in kadir nte manso le be norin kolu bela ate manso kalakal mauta wal hayata ako ngabalu wala nga sayada dale wal hayata anim baluwo isina moy ko mo fata yekili ko kari fata kan kari kunda wakari te yemira inene wakasinun na albe kakala albe jella ikoy wakari fata akoy waranto isina moy ko nkamo nka balundi nyadile isina moy ko mo kari wuluta al kontanita allo assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ko tarande tanante badima ila kacce abe diyarne alhamdulillah aha ito dima ndegni karoto Fatou Drame aha iyo Barcelona iyo nyinin karo aha iyo ni nyinin kala kumpilina comme hijab ko ni ha jang iyo como bella firi hacho ha pero dolbi so como higar morado dondi como ni se hijabo mukela kumo moy bake ni si kaunti kadino do monding nko hijabu kenyi ha como figar gurado kono lonne ba fita muso wajibi ya ta muso kan ne hake hari man fita bo kono lon jenne ri sali ya dornelo fo a wajibi ya ta muso ma ika munke ika kitabo kakara ri ko biti ri iyo ta ri ko biti la de hijabu ne muso kan hari mar qur'ano kono lon hana trema al qur'ano kono lon a wajibi ya te ma pour ye ko biti iyo como digo nda la firi ngake como piso como kanake imang como sabo ala como fira wolulon no kono la fora qur'ano kono ko tumo yakake okay ngela kat ngamoyle inshallah jannimbe emission banna be la kasa jabila nadi hata ala yamoy
awa awa barka bake Fatou Dramé barka bake ngamoyle awa ni wali comme musago ko lon tende inshallah okay barka bake iyo comme na su keno na me keno ngalo inshallah awa barka bake Fatou Dramé Barcelona nko mansoɓe te ñinin kala te hadama dingo inila sembo yalon ne ko molle ye sembentu yandi ñimbanko kan akoy ko inila sembo inila darajo ni la ñiña ila rabbika ibe murule mario le kan kadi han famulakihi falsi ben drong mbe mim fola moliye dukare mim mantara afrique nkana nati jang mammillon kunun nkana nati jang nkana dingol kilo ndi yandi dingol ba fañol mam fa folo nin sayaɓe hadama dingo kunna hadama dingo ñante mirala sayate bayla adama dingo munatinna sañin mum barale ɓeyte dunna ñinna koye ñinata fanko alkiyama lolugo binalal alo assalamu aleykum aha alhamdulillah mbiƴa jumalem delon karamo olon ba karamo mono ɓe diyare hani fin tanate mbiƴa alhamdulillah mono ɗum ɓe diyare alhamdulillah tanante ayo konton birolo o ayo a baraka bake karamo ba baraka bake mbaɗum a yimɓiɗa mbaɗum aywa aha allo salamu aleykum waaleykum salam a jafanta ba ko tanante min fama aha mbeɗim fama o la samal ko kaccañaɓe diyari mbake ɗo alhamdulillah almala e saramo amin ɓe ko moli almala e sara amin kuma ken ɗo bolle ko kañe amin mbaɗuma yin fata amin allahu ya rabbi allo oye oustas arfan ba oɗo ñaari mbiƴa kortande ereɗan alhamdulillah barikatu albije kortantije tono tan so jamde ayo alle muna fali alhamdulillah fo Allah tentore yo mbeɗu wala e amin faddala so yakkiñatotat amin allahu ya rabbi kan so haji jarola amin alman mela kawandiɗa moli amin allahu ya rabbi amin alman la kawan durɗinen suno mol kon amin kila ba faramoto amin en kon tanda bakkinim almasi ala banko alhamdulillah kanyo kano fandi ko wallahi kila ba faramoto inchallah alma duwal be jabila amin ya rabbi na jabita alma talalantema o baadiŋolu niŋ ye miira ñiŋ na fo saañiŋ moolu be ñinariŋ saya ala le baŋ ala be murula be ñiniŋ ka la hadamadiŋo ma kalaka bi rabbika alkarimu allazi kalakaka fasawaka fa addalaka fi ay suratin masaa rakabaka ara dolol ne yo keye mansa jumale be te bulu fo be ñina la ñiŋ ala la mune yatinna ite jaatolu minnu be la ala le ñiŋ be keye wo ala le ka diyamu ka hadamadiŋo peke ka ñiniŋ ka kon kana ñina saya la ako ama hadamadin kilinda duniya kono ko yitiyamire ɓe tarra bada badu nijiyo doron nela anin ni selo nin adamadingo ke mira sayala nun nin hadamadingo ke mira sayala wallahi baro dolu ka ke ñimbankun ka ma ñanna kela misilime dingo minte afrique minte mandinka du minte pakaw kunun bi nga wole sambanan dalili jumale ya sabu ñin nafulo te mo dandanna fo hadamadingo me mira sayala bang saya doron kañanta kawando male saya doron a kañanta kawando male ni tata kaburu koto ifutata kaburu koto isa tara dola kaburo boyta imam fentara je wo kaburo bele burukata be laring hada madingo mimbe wo kono abenu lorin ne ko itebe lorin nyami ni ye jato jube ye miray nata wo kaburo kensen yata obe banko kono aye muneke alala fo ala ya samba ite ye muneke ala fo ala ye tujang misilmolu alinga mira
ni misilimo ye mira mimba kunna wala hadama dingo ye mira mimba kunna wallahi nte sanar la dunia ni lota yoje andum womo min belari ndum wa kaburo kono tumando ani kat sikka garam place kili al sisidula kiling albe kacala albe kakala albe jella min fengol be minna bi wo man wosoto abe laring banko kono man satalla la banko ala ko ngali bondi banko le kono mbali murundi la banko le kono wa hadama dingo be laring wo kono ite nata nyinay be nyinaring ala ye kila kinkan nyawonya ay kila kinkan kila ya satarol be kenya ay kuwe dantenye ita kilo mambulano ako ma arsalnaka meki fenna illa rahmatan lil alamin fo yake nemoti moliye kila mo nemoleti fo musol ye bo saji la annabiyo mo fonto le ban kila meto falan ko musol la annabiyo molom kilati ni ajen koy tolla la annabiyo mo mu kilati birin jibrilu ki kila kan akaye ikra karang birin jibril pareta adunta musu bungole kono na kadija la bun kono aka fay mura na kadija tu zamiluni sayabe kila niyo tala ayata musu bungole kono sani munati nda musoli yebo kila la yamoroto musoli yebo dino ni sariyaw ni sunno mu mebeto idunta dina kutol le kono I wara idunta kafu kutol le kono mimmanke ala la kafoluti innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim ali dum ala la kafolu kono kila la suta sene moto ala suta ala santo seloto aseleta anin jibrilu ifutata samfato dula doleto ay dafe mbatra sirinje ako jibril mu ne dafe mo nyinti jibrilu kay ko muhammad akay nyin dafe ngo nying akay nyine ka hadama dingul talandi nyin dafe ngo nying nyine ka kordalu sorong nyine ka kordalu buruka nyine ka kafo janjang wa mufariqul jamaa nyine ka kafo lu janjang isinaje mo sababe kafuringi bitala dorong ay kilim bondi kono akay nyin dafe ngo mimbe sirinte nyine ka dindingol kilon yandi aka dindingol ke bayoti nyine ka musona ke matala wotumo jannibe futala woto kila ko jibril ko fo ala yeto nyon dafe mbale dabang jibril kaye ko nte damfan wili keme sabale benna dampan wo dampan ni nga ware akabo duniya tilibo kata tiliji akay bari ala dafe ne da min fana wartanteti ndela nyin dampan wili keme sabo min akafuta nyoma nyama amman sa ya malaiko la dampan kilingo si ya rafa aka jalayir le taman senun kila sa ya malaiko al malakul maut saya man jam fa hadama dingola de saya malaiko be sirin samfata nani jangole to woto man jam fa hadama dingola de abe sirin wo samfata nani jangoto asingo be banku fata woro wuloto ak ngobe la reso kono nimmo ye mira nyimbendulala kila selta fanata ajita watu minna pour que kumo sutiyandi ako hadama dingol yeko ali mira ni dialu kuntulala wala mujumati saya malaiko malakul mauti kafatele saya malaiko aljalayir allo assalamu alaikum alaikum assalam aha jumalem badima ke gendalam aha jumalem allo way nke moyle allo badima nke moyle ndalam ke gendo okay ke gendo kortanande tande amuna be diari tande tañol de do ani kafñol be delu jan aha foja dum kortana tije tandri foja gay abe diare folo ja bari sum yalla boy alhamdulillah boy la ga jabe diare bi de alhamdulillah alhamdulillah donc boy ba bayen fi quoi parce que morom ko ngi bëgg wad sax ouais dana ci trop bëgg na waaw xamna lool waaw ok jaajëf d'accord baraka bake ki kendo baraka bake fo jankol be kontonye allo assalamu alaikum ça va wa alaikum salam jumalam
Jondo. Allô? Allô, ça va? Ça va bien? Somoweli. Samure. Mba. Ebe rojuma. Samure, ebe kiliro la mi? Ebe rojuma. Nte? Sénégal. Sénégalais, ça va Sénégalais. Ha. Avec toi. Ambia. C'est à mardi. Un peu. Ça va bien. Ça va. Bari an tete bambana fola de amman bambana mo bake. Yo. Badi ngo saya malaiko. Birin kila jita nang ako. Misilimo lieko. Ali balla kuwo kula. Ali kana nyina nidiyal kuntulala. Jumale ka nidiyal kuntu. Saya malaiko. Njala irle ka nidiyal kuntu. Sanyi nidiyal kuntula mansola yamaro kang ala fango natana adama dingo mamandi ka fay ko ite adama dingo ini lañi nidiya ni lañi sembo lusina sin sa kuntu badingo lun kana nyo fatandi ku kendo ma yalla ni ko kila mantolu lo manto fisa mantelu beti ya fo dalil le kamma de ka fo mum mislimo leti dorong abanta kila la yamaro ita noma la alqur'ano noma ita bulala man satalla la kul noma alqur'ano na la sunno yeda ko mu medinda bela ni mol ko la ilaha illallah fanan ko la ilaha illallah iman tar kila la ka fo kono allo assalamu alaikum alaikum salam ni ko wandi dal ta diamo la jine wala fawmi ni wala ka diamo man ni abala tele ko man diamo fulo no telefono la moy signo moy no. Okay, saya nak kira jamu. Ini jamu berjari ni bahkan kalau boleh hasil lo. Bal kacalal mereka kacandi. Kacalal mereka kacandi kamu boleh register pula. Apa ni mereka kontendro kela hadir dan yo fodro. Wallahi jamu beri last week ni ngastar dia tanya bas. Itu nyala. Ini jamu kan betul ala ni benar pula. Fod ya ye bandi karena dia menjamah dunia. Basta wassalam. Abah konten. Okay. Abaraka baki badima. Ngamira be sambalarol moyle bebe ngani yakililne ngamira ali ala sambalarol moyle alama alayejo nko saya malaiko nyin birin kila jita nang akomoliye ko nyi ali mira nidiyal kuntulala wo nidiyal kuntula wo mu jumaleti wolom saya malaikoti ala ko nyeko al nalla nidiyal nalla ku ku bebal bulu dunya kono lunsina sinsa kuntu asibang wokola lota muntole ngam fo sain ko niaje iko kila mantolu wala mo manto fi sa manteluti ya fo dalili le kamma ikana taraje kafo ni mol ko la ilaha illallah ifana ni mol ye wili nyole ni sawu nyoti ala ye yamaro min dila ye bangato e manson hani fenkelaje iman tara kila mantolu kono iko kuntum kayra ummati allo assalamu alaikum. Allo, assalamu alaikum. Angamira watatale. Kuntum kayra ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhaw 'anil munkar. Kila manto kendo kama nyine nyama. Ali nyo yamari ku kendo la ali nyo fatandi a jawmama. Muniyatin na soko tubabu du musolu binni wala la programme nata nak. Ning itol besirin daming ibukanyo yamari kula nim mintata faya dana ke kuyata ayake samba man sakunda kewtata man sakunda nanata adunta la bunkono ni akafunyo setano nakitala akaye ko sanyin teben na kayrole kono sanyi wonte da hatale kana do ya sifama alkiyama ida hata nyadile mansola yamaro fo yamire tebe tulanyin duniya kono jannete dankunna mansola ibe dankunna mansola le lunsinas ite diamunola ite femfonola ini la darajo ni la nyinya ni la valeur betu ya betu dunia janne ibe landi la nyimbanko le kono hadama dingu yemira sayala allo assalamu alaikum. Allo salam. Wa alaikum salam. Allo assalamu alaikum. Badi ma ila linyo mbetiya buka nyomo eno. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
tu konan kolu ibe bija badin ka fol du ko tana ko ibe bija tana o tana tela o okay sain de ka dia dan de baki alhamdulillah ha oh la moy la telefono to ah ibe la moy la telefono to ikana tele jube ibe la moy la ka dia dan de baki parce que ka do nan dina ka dia be dara okay ina be nin dino la ke kanin lo fote ni muto male armadu ngando dira badi mala li ñoo kuntuta kila mantolu kanyo yamar ku kendo la ñoo fatandi ku kurungoma ni musu kafolu musu fulalota dawoda ite dun sani lamobe bulu nyaadile ngafo wajima tambila nko muso buka bannaya abuka kandaya la korda kono adingo nake mansati faliye song yalon ka bula kela yamaro noma abe alabatole kono alale kewo tombong aya kela alfati akoya noma abe alabatole kono sani musoli kewo la kawta ya tourner bulu ikoy lote ifanye akonga muso nin kele dada me dada nyali ke kilinti me lo nyali ke kilinti me momo asotale ala yelondi daming ali lo al noto be yelo anoto be ya no fa tubabu du problème min bebe kerin tamalali kan nafulo doron ne ya sabu musol be futuwol banna imabam fenna amanke sariyan kanti fo nidia isi hekatu nak nidia kuwo doron sanyi nganna nidia sotole sanyi mbem fayele ibe lori faye foyte buke mira bang ibuke mira ni saya malaiko la ina la bellungo nko amanjam fa be samfata nani jangolo to siring malakul mauti abe siri samfata nani jangoto asingobe banku fata woro wulo kono ak ngobe la reso kono kila nata jibril nyinin ka alo santo selot akay sanyi nyim malaiko kalo nyaadi le hadama dingola wato sita akaye nying adama din salonko bunda fulale be ye santola bunda folo ila kharije ka tambi anin jelela yeddala sole domo bang ye kemole domo bang yeddala siflol domo bang ye mondo kiline bi moya bang ye jiole minje bang atambitana anin jelela ila bunda fula njango ye baro barake abeka sele wolto aka tambi anin jelela ke danko besi wolong wo malaiko nyim fana abe siri wodulato iko biri ala yada abuka jele wal man sanaro long la yasuna allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yumaruna wol buka fenke ala la yamarote min kan ala yo liyamari fengo fenna abe wolle nko falima moy nakumo folo dulato tabaraka ba ala ko mali bulala je liyabluwakum ayukum asanu amalan jumale balo nyinyandi la fangoye pour fangoye de yeku kendo ke make ala yede yake fangole ye kela yamaro noma imake keye yake fangole alkiyama ibatala larinje kewla yamaro nomo futu baro kono abemu alabatoleti ite kete kayro sotole la bunkono ikete la yamaro moyla iketa la nidia sotola wo kola ite naburu ko ikoy kallo alala ibe salla wati bajibe ite alala yamaro le boyindi badingolu misilma ya feyata ala ye futuwo min sitini momin tema la reso kono dukare amuta anim baraka ala le ya tomboye ala buka fenke mimma mona fa ala ya nole de nin nafulo le yatinna itebe dunna wo kuwo kono itele nafulo soto fo nafulo le te soto ibe nyin nafulo tula dunia ibira nyin saya malaiko la ina bendulala wosaya malaiko nying abuluba karola wala bale beje mimbe safiri nje beto be safiri wala nyimbala amara karola yiri sumbale bije hada madingo kanyanta nyaawo nya dunia kono wo nyawle be wo yiri jambo be kanyanding wala nyama oto adama dingol simira sayala sanyi nimbota nimnga sayafo say ngamira saya kana hadama dingo kan nyaadile adama dingo ka fa nyaadile nyim malaiko alay malaika wili keme lulu le diala wo malaika wili keme lululu wolle ka tamanga ay banko kan ka jube momi yalon ko ila wato sita abente natel bele kunna sanyi ni wato sita
ite mi ye fanke man saketi yi alala yamaro lu boyindi buray iman song alala yamaro lu nomala ite mi ye fanke man sakeni sama kunoti ite mi ya lonko ite bang alala yamaro nomola sanyi saya fela nata malakul mauti be siri nin saya sita jondingo ma ate fanan ka malaika tannani le kikan Allahu akbar hada madingo be do yari nyaming malaika killing fondinke wili killing sembo nyongle bala malaika killing allo assalamu alaikum kotande tanante ndi jaskola andre do ebe kiliro la munto wala tola be Espagne a kortande tanande o farandi andre dola ha gondi moro ni andre dola quoi ha okay mbukelo ko mo famoy bake say ko nyadi andre dola fitani kawan la ni diam ini wala fam ka diam kot la dunde tanante demo dunde aha kortin kelo ko mo mele ha ngombe yini nga kan ndelle jang commission yatre ikasal yomro jongono ko nyari kasal jiyo muta jonko ngoto ha okay d'accord mbe jabilal inshallah bale mole ko yini nga kan ko ndelle jang d'accord abarka bake abarka yakono fo be tan bare me maka musul dam man dam musul ni jol belo inshallah wallahi abarka bake badima nko sanyi jondingo fela be laring saya nak abe bele kunna dindin keba musuka fuke abe bele kunna be yelo ala palaso to yela palaso fa sanyi nak wo malaikal mauti mi yalon ko anyante niyo tala al malaika tannani kikan wo malaika tannanolo malaika kili sembo ni ke kana wili kili sembo be kanyanding wol nata kanete niyo ta ite hadama dingo ite min ni la sembo ni la darajo ni la makamo ni la nyinya be inatata sanyi wolken niyo bonde hadama dingo kono nyaadile Allahu akbar kubabe jondingo kunna isinaje jondingo be laring ibe niyo bondila iba folola sinkumbale to kata sinkondingo to ya saba foy futa kumbali yefuta talikulo to ilota woto yebula ye fonyonding yena saba kotinke foy futa kumbali ngoto ilota je iko ye fonyonding Allahu akbar wodulala to manso ni te fon kana diamu ala fango ni jondingo fon kana diamu jeleto aba folay ko wal tafati saku bisakin ila rabbika yawmazin lil masaq fala saddaka wala salla walakin kazaba wa tawalla thumma zahaba ila alihi yatamatta Allahu akbar badingolo la ilaha illa Allah ala ko yeko ite yente faniyandile ite hadama dingo ya alala yamaro lu besoki akoye bi ifele ni bolal be niyo bola watara kumbalingo nin kabu kumbalingo takata dafoto to niyo teoto akoye ko wal tafati saku bisakin ibe simfulolu sitla nyo balale bi niye simfulolu siti nyo bala foye bandi ibe sambala muntole ila rabbika yawmazin lil masak foye mario kandorong bi nyon lunga te bayla fala saddaka wala salla niye te samba o mario kan akoye bitala bori keseta bola pikirita bola docteur mon fenno wodulato wolungo foyete dankum bansola hani fennete kanandila bori sulunteng a bori sulunteng anasinteng a pikirinteng a bori kesenteng fengo fengite ya lonko pour adama dingo sakeno pour ay kendeya nin sata kurango mama wolun ni wonata wote fenkeno la akoy bi faye dankum mario la fala saddaka wala sal ite mam mario la kuuli si imam mario la ku ima tonya yandi andi idate sali kuto fa idate mario la kuto دواتي كان لبي فنتي كان لا ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى آله يتمتع nimman so diamu te fo kabang woni te pareta otumo nyil siraniyo saba koteke foye futa bata kunto yelo ye fo nyonding la ilaha illa Allah allo assalamu alaikum alaikum salam tanante jumolem dole mo lamin Tapi jangan kau melakukan doa Islam.
Lamin Janko aha Lamin Janko ibe kumandiro l'espagnol boy me fine ko dano tanante Lamin Janko ñu fama beni fama alhamdulillah yo ba be la mai kala programme mo biara ya mo ko sawu ko ni alhamdulillah ko do de mo kra je ko de yini ko ko do kan ma ko asi benne ma aha ko men me do ko da men ngari ko ni nere ngari ko ni nere fo si sal para tan no to mo ma ikbe do ko la dami fo si sal fana salinoje waaw ngari ko ni nere ko me fo si sal fana tan no to mo ma wa d'accord après mbe jabi la Lamin Janko yamoy okay me ya war ko wa okay abarka bake mala saya malaikul ñi malaika tannanolu wala ne niyo saba hadama dingo bala fay futay batak ngoto la ilaha illallah allahu akbar niyo futata batak ngoto ko ye fubula ye fo ñon ding alay mur alay nay diamo ndi kote ke akoy te adama dingo iñinata no ñil lungo lale ko ñil lungo te sila bi ime mira no ñil lungo la ko ñil lungo be sila bi hadama dingo nyanta fan sey la alama janni be sey la alama alingam fam murundi alakan janni be murundi la alakan adama dingo folo mu bankole ti abe laban na bankole kono ala kon telikali fan balundi adama dingo la kuo betu ala bulu ngam miran fannula nga ku kendo kem faye ngoliye ye alabatu amang ala nafa fenna fana yete nafa ye bo alabato to amang ala tora fenna fana yete tora sahni muna yatin na adama dingo nyimbe hadama dingo kunnay man nyindula mira watara nyim malaika ba wo be sirin isina saba fondiyo ye futa kankoroto ya londije Allahu akbar tumo min na niyo futata kankoroto sahni nak nyim malaika dol la do ko banta malakul mauti famu bina ñim malaika ba min binato atenin tambole kana abe tambota la sanyin kabon kankoro to fo ka jida foto to ni te o bala mo mu metata o seita ite jondingo be laari ngate mamanno la ye kuwo kuke molle yake dati diamula ñaabe feteri ngate fenjela da bela wolo wite diamula tulolu o tefe moy la minni diate nun kunun o man diye bi min fengol be loring ibe dala barite min nola waya tara nyim malaika din dolu birim milika do ko ke nyindo ala la nyino kan wuli natay ko malaika ke bay nyinna wato sita akoy alta magasin kono jube fo domoro tije ikay ko nyin domoro be faring dunia kono ala la harjete banna bari nyin nyimbe laare ata wole banta ate nyanta min do mala bi wo bantale ate tambino la a nyanta min fola aya fola banta a nyanta min kela ayo kela bantale la ilaha illallah badingolu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ala wartale ñin ñanta kuma kangolu min nikela a ñanta tamolu min nikela a ñanta nijiyo min kela a banta bile la fente tambino la allahu akbar ko babe hadamadin kunna yaje ni ko saya ka ñanta kawando la wallahi saya ka ñanta kawando ma wo malaikal mauti atena la tambole binala kaniyo so kankoroto ka wafu allahu akbar say niyo banta bala natenin tambo binato rek ibaje labe min niyo sola abanya fetela anya ye fenne je atel mul be siri ngol nya mali je koteke dunia fonyo ka janile ko jahannama anya be fenne kande abuka nyakati wolu ngata nyakati nola anya be fenne kan min kana kan iko je niyo je tilikilin na doron ibuka sata kotike abe bele kunna de kullu nafsin za'ikatil mauti ni lama fa saya kunan wonene alama alayem be lan ni bo sone
ala ma yembe la ni bo sonia allo assalamu alaikum allo assalamu alaikum allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah motti way numbare ay numbare kortande tawande alhamdulillah to di madu Ibrahima Demba ha Mekkilo la munto moron kon mekkilo Espagne le quoi ok vraiment kontaan na bàcc quoi kontaan na bàcc alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah be si ala tentu vraiment ni ngi nañu heure dal nga bonne direct nga télé mal quoi vraiment wallahi be siri ndame to fam ndokumbo la tellement mal on min folo quoi tellement parce que ndot la to mi yalla quoi alhamdulilah ba dum bébé la moy kon quoi alhamdulilah ndino ni saw mo te ci la quoi petit ni concentré bar mo ka no quoi content no kamal wala ni ci quoi vraiment ki content quoi waaw mu toñalti kay vraiment Allemagne ci ma ban jare ken jar quoi amin ñing ko wondo fana winna tay vraiment allo mare mais ka ci quoi badul fana ay kana ci la mo reta ay dul sunu moko no quoi nga ci amu talati quoi amin vraiment tamala sunu bulu ko lu jale kay ko be quoi vraiment ko ndad baki wa ñi blo ko badul la moy ko fa ñaata inshallah baraka baki Ibrahima Demba baraka baki alma alay numbare merci baraka nko saya malaiko na la tambo na ta hadama dingo kan wotumo niyobe kan koroto Allahu akbar ala niyo be kankoroto tumo minna ati yala tambole ci kanang pour que niyo ñi so ay tambo ñi coda wato minna hadama dingo ya nya fete sañing a nya be fende kan la ilaha illallah wonte duniyati ate nyaabe ñi duni ate tabe damin duniya fonyo amal la fala ka janile ko dimba alka kuma fa tamboy la a nyaabe fete renga nyama ba dingol je a nyaabe ma saya malaiko kan man so la ya maro sifuta alama alay bela ni bo sonia alama alay badi muslimol bela ni bo sonia ayen tara muslime ya kan ni bo man kesanarti de kullu nafsin zaikatil mauti ni lama abebe saya kuna nenelale wotu mom bini nay nyoso isinaje hadama dingo kidita Allahu akbar aya fan saba iko sa kato banta tata allo assalamu alaikum allo assalamu alaikum allo way badima atata le nama nyomoyno isinaje atata iko kari tata kan kari kundan ko la kari ite mimbe siring yawlon nun nenen na sita dula kilinne alnene ka kaccanum alkajel alkakaka biya fele laring la ilaha illallah amantano ama mamanno iko aldunga kan yaku ye bandi ko ala kasanke ya kasanke ko almamulu alloama silmolo alinga lo nyoy la ko la jannim fure malbe lo la nyola ko la alinga nyol lo nyoy de ilota masani ba dandan na kasamba alaya ajiyati kunda Allahu akbar ye groupe tala fulati dolu be nyaato dolu be koma yete don jom hadama din ye bulatema minatin na wali yoke muslimolu minnu be nyaato muslime kafolu minnu be nyaato iba fala alayko nyinte laf malla fi ñi yeta lafita yaatu jang ala ko entele ka ke mundi yatanye waya sabu ko nyinjondingo malla fayeta ntambita nyaato ka dandang ndina nin sawabe tula janne saya ka motara da bale to de saya nabina bu kasaranda ka motara da bale to isina moy ko ay nyin ku karle kinu njang ay nyine fonu njang la fite nyine kela saya ka mota dula jang alama yembeta ay mbeta la sila kendo kan alawa mari alala wato ni wobe sila alama yembeta la sila kendo kan abente natel bele kunna de minnu be koma fana wolko alayko yenyim min samba malla fiya tujang bari fasike dorong man fennoje wayatin nan ba dandanna sanyin ifutata kaburoto ikoy balandila ning ayatare mum musoleti iko kewe nana itelebe musuma bulandila la ilaha illallah
nin kewolomu ye musutu suwo kono abina furujala ni mol ye dendi ko du nyaani mala te ba yele mandila Allahu akbar abe sila fo wati ye wato min diyala abe sila fo wato yesi wokola asinan ay wurang ko molu be wuran na nyami badi ngolu ali be ya ka nyama nga nyi nyandinu ibe jendi la kaburo kono tumo minna minni yesi ngobo la kaburo kono wolbe landila ibe ko nyoye bismillah min sunnati rasul Allahu akbar hada madingo be lala minni be kaburu ko balola wolbe mune fala wolbe ba fala la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ni nyimbe hada madingo kunna hada madingo si mira de yefanse alama de mune atinay ko la ilaha illa allah muhammadur rasulullah man satakeri fo ala muhammad wala mun nakilati sontema ala alinga song alama de ye jindi kaburo kono nyindolu ko bismillah min sunnati rasul ni musolo mi ko ikema ko nanan kaburo dibo kammala yank kaburo dibo kammala be dibiri nyami iko kew ya bulandi nyin kamma bala fasi dule si yamfu alinga ke nyola nyimma janni saya bentalandila alin kanam bonyoto ni saya man bondi nyoto alinga la finyona ni saya man alinga la finyola badi ngulu janni saya bina abentalandila misilimolu nyimbe momin kunna alinga nyimmake alinga bula mansola yamaro noma nkana bula molu noma minnu malla fi dunya la kirala imanni long kuma kilil nebe wol bulu ko saya mu kilil neti moro adama di kadula jamale taki jannabe janni saya bina saya lungo fango mu kole yaleti adama di kan wokola kitiyo binala khani nyi malaika ba fango dammam bendula ilo jedula o mu kawandoti ibine landila kaburo kono ibe lari larang kan ila larango mo saba mo fula larango lomunung bi yelandi dulato mi yalon ko mote lano lay fe Allahu akbar kabira ala warta biri nyindol ko bismillah min sunnati rasul ye furendi landi biri ye landi ye bandi minnube kaburu ko bala wol be ko nyola la ilaha illa allah muhammadur rasulullah al ngabula la ilaha kumo noma la ilaha kumo alinga bula noma kabula la ilaha kumo noma be bula noma nyaadile comment sa te kerim fo ala wobe koyla nyite ma nyaadile ala la yamarulu noma aye fatandi minna ye fatama aye yamar minna ko yake woke ala buka mo yamar kuja wala kuja ukelalu kukilile bembula ala be yamfula ni mala yamfu mol mamam beteya ala ko be yamfula bare ala kay yamfu adama dingo ye kule kam mi yalon ko sababu le bala min keta adama dingo la nasu mankutoti bari te ye kodi ala la yamaro mume bela iko ala be yamfula utasi yamfu kafirol ma ni balante fawle de ni sonte fawle ala dunte fala ala ko hadama dingo ye nyin saya min bete kunnateng saya min nyeteng nte ala ya saya mu kubati ala dunte fala wa huwa hayyu la yamutu atika balule buray andate fala ala ko saya mu kuleti nte ala ya saya mu kubaleti hadama dingol be juturin wala ala dun te fala ala te fala silanta saya la ntolu min be fala bentel min kunna man sila saya la ni adama dingo silanta saya la na barol te keno nan kabinni kente okela dukare alinga nyomay soko tubabu du futu lalu tu bindinding kabo dindingol kata fo futu lalu muso nin kewlo alinga nyomay futu bungol kono kayro ye sabati allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah yugo non gol ibe bija badin ka fu nyoldu ko tanatela alhamdulillah elani ka jadi ata ne ka alhamdulillah elani dina ka jadi ni bete ata ni ka hakilo wallahi parce que dina ko kunni sababu ka na ko londe pare ndebe barsi aha pare elani ka jadi ata bakele ka hakilo ni solla hakilo di la parce que kita la dia moto harmadu nto mutala pata dino bete ata bakele dino harmadu ni solla dino amgal tamala ni la dino ka wallahi
min fo o be tiata bakele parce que ke ma e wulende ke nati Europe ko mu ko to tay mo nyonde hakilo tula parce que bi sababu de ka mo sindi ke de ka mo siya anin de tamala na muso melbe suo kono ya mo siya do ko na muso na tanano de la fine la muso na di Europe kono bare do ko mende la ni muso na da kanta na so dino mumenti harama dum kanta non la ni ko me ni pa ko da ko na di sunan sarra nyanta ho mutale bulu fulo wallahi nyanta la o futu mutalale ka fo ko yo amini mu na aljata ko mun na e jahannam parce que muso yake ma muta ka nan farala futu nyon dal nyama ko ni kane du wala o be o nyama nyanta de mutala na ko on de mutala ko mun ala de mutala alhamdulillah wallahi yela ni ka ta ne baken to ko ko ala ne lela ni ko de to ala ne lela ya ala ma am ja ne harje firma ala ma de lela amin Allah ya rabbi ni mundo ala ma ala e do ka amin de ka ala ma o pembe amin min di ala e do ala ma ala e do amin Allah ya rabbi amin badima abarka bake alma alayejo ila kilir nyimala inshallah hani kabi nga tenten kacha kono programme kono ko sanyi hadama dingo fele abilari bini ya jindi banko kono jindir lalu ko bismillahi min sunnati rasul milbe banta wal ko la ilaha illa allah muhammad rasulullah iko sanyi alnga fidawo kaye allahu akbar kuno mimbu ka som mola yamaro may labi molbe fidayo kelaye molu ko yatu misil molu ko yatu idunta kuwo ko ne ko yatu ala nin kila e ko itakela wa ala nin kila bi ibe wotole kelete fidayoti Allahu akbar yelandi bismillah min sunnati rasul kila to nata iko alnga fidayo kay iko kul alafo huwa allah ta'ala ahadun dammanno allah ta'ala samadun man sabale munti ala wartalde badingolo ala wartalde yalon ni ko ala warta molu kamirale ko ala la waro aka fo dale kan kenseng ala warta le de ala ko alla nyin duniya fengo feng birin ni yirolu lombang nyin konkolu lombang nyin bunjangolu lombang abebe boylale ay fene ay nim banko ye nakinyola abeye muru abeye ke bankoti kanene man soto fereng wo manso min ni wo banko nata fene akombina mune kela mbe banko ngoro la mbulu ba bulo kono ata fala fang yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-arda wa baraju lillahi wahidul kahar Allahu akbar ala wartal de badingol ni yete jiyandi jiyadula to nyinko be kata ye fidayo keye ye bandi ibade laliye ko di tata ye bulo kuy kan ifutata suwo kono be siri nakari tata wakari tata be nyante mirale ko lunsina simbe kala wala nyama mfana bitalla ni aje lonnalu ko ni tata fure bun kono kana kumbo furema imira itala way kule atambita kule lay fadam bina daming imira jela imire fangola nyin tambita jela ataya kela adabota jele anya nyi malaika baje komi nga fale kumo kono nyami ni malaika e tambo nati pour que niyo so anya ka fete anya ta aljeno la dunia fen diata hanale asambana atakela ala fita mi fengo fenna ni afa ya ta moila atakela anya be fenne kan
wo tambita ni njela sa yite mimbe baluring atute tele pour ye tambi jela woto ngake anyimma bade laliye kodi itata malaika fulol la nyinin karo nata man so fango nate diamundi aba fale te hadama dingo ifele ye bade nanyim banko kono ite folo mu banko leti illa bango mu banko leti ifele ye landi nyim banko kono bi te nin television sanyin ikafnyolu le itata minni yatina yente ala soki woliye kodi la yetu jay damman hani tuta jete na fala sanji te felente fele akoy femmanterete dala jam fay la baro a ñiñatale bangora jaw yatale sañi ni la baro le bijam alama be la baro ñiñala alama ala yam fula badi muslimo lu bema alama be la baro lu ñiñala ay kendeya wallahu akbar kabira allo assalamu alaikum alaikum salam badi ma jumalam ko tanande tanante alhamdulillah ndey ne me xane wajur kala ite no dulaji mane mela kuma may ko ngom na wajur kala ndala ne tela ite dulaji ma ante be treviso le Victorio go buka ila tele kanela tele la moy telephone to nga ñoy moy aywa ila wajur be jani ñembe konton na wala do okay alhamdulillah kana tele la moy aywa alami barajila amin le folo le mon fe kio konton no ko drone ran te be folo drone ala alam na ngoko nga amin okay badi ma ñomoy no alama ala ya jo ala kontano la ala sewo bundala sañi te hadama dingo ñimbe kete la ñimbe fotema banko fanayna akoye ko yete dada ñim banko le la fele ye murundi nante banko kono birin ala bembe ba adama dala ya dada banko le la afela ye murundi nan ñim banko kono sañi yake anyimma alhamdulillahi rabbil alamin yake ajawma alama alayem be kisawla alama be la barol ñiñala badingol ñi saya damman kañanta hadama dingo makka wando tile sañi adama dingo ko mune jari titar la dunya mune be adama dingo bulu fabe ñina la ñinna saya doron kañanta kawando ma mune be hadama dingo bulu fabe ñina la kañindu lalu tambi jannin konti bo lungo be sila ni ayatara anyimale keta sikayro soto bari na jawma keta ibe bata kono fo janni be futala fo jannin konti bo lungo fo jannin lungo min na manso ba fala ko jumale mu bi lungo mansoti binte manso fo jannin ala be fola mansa kundal be loring ite jikita num fengo fenna sembo to duniya jangi bebe loring ala ko bi lungo jumale martala fati ala fawn drone sa fan jabino wulati nan ko badi ngol ala wartal de ala wartale allahu akbar kabiran nko ala la waro jube ba sañi ni koy ko nyim banko abina ngoro la le aya kabulu babulo ko na tabulo fala yawma tubaddalu al ardu khayra al arda wa baraju lillahi wahidul kahar he nyim mansa huwa hayyu la yamutu kabalula te fala woman so ñiye banko ñim mondo nga bulo kono aya sembendi ay sango ke o nyama woman so bendula wo mete mira ningo man so bendula ite ningo ala benyo ya wo mete mira ni diya muta doliye wol ka fonne hey sayabe mo bele kunna bele be fala sayamu kilinneti kilinno ma di min talde ako mali dada ali tar bada baluwola bari mali dada fanan ali tara bada sayala yalo saya kola baluwole be oto
وما جعلنا للبشر من قبلك الخلد man adama din kilinda dunia kono adama din kilinta tar la dunia kono katral ka niyo dia doro kaytare niji la doro woto adama dingo be sinyul lonko nyimbe bele kunna lonna dole nyim banke ako ya ibn adam eti adama dum inma anta yawmuk itemu lungol leti iza zahab yawmuka ako ni lungol ila lungol letata ni lung kilin letata zahaba baduka dole botete bala ko teke ko hadama dingo mu lungol leti tilo karo wato nin lung kilim bote je iko biwo tenangole bote je ako e fota dole la ni wati kari tambita ako e fota dole la ako hadama dingo mu lungol leti allo assalamu alaikum wa alaikum salam allo assalamu alaikum wa alaikum salam ko tanante badi ma hanke moyle jumalem su molle baby ja kana télé la moy téléphone la moy nga dia moto directement ne télé la moy aka nafale mandar télé la moy de ngere la moy aywa alhamdulillah ha say ke moyle say ko nyaadi ila kawandole diyata tay o en kontaan baake alma ala en ni baraji o amin ndebe ko mandira espagnol o Espagne Espagne wallahi yakata to dima ndeto Sadio Touré tabarakallah wa Barcelona Sadio Touré mun kara mo leti de Touré mo kara mo le he bari la kuma kaw diyata nyere ni nyim folo badiwul bele ka shewo alhamdulillah rabbil alamin alma ala en ni jo amin ila nyin kawando akuma kaw nyi ni nyamo e janto tel bembe mataro jannen kashile ke la mo ila ko kadi nyi bakele akuma kaw nyi alma ala en ni jo alhamdulillah amin alman kala ya maro mutalati amin allah ya rabbi amin alni la ila kuma horomoto amin koy konton nde camaralon camara ha kawal kunda golde kukirinde odi ate ene de mono mashallah habarka alma ala en ni jo amin barka Touré mbe konton palinale ngake camarati yama Sadio Camara ani kawal kunda ko hawale ndebe Barcelona matarole o abarka baki hawa merci ay abarka bake Touré kundanko Sadio Touré alma ala yaljo alla kilir kendola ko hadama dingo tumo min ne tambita nyin tunkungol bela yin dulalu be nyin kukolango ya be taki fay futata ala ko man adama dingo dada ko teke katara nyim bada balwola wokola lonna bana tan nyim banke ko hadama dingo mu lungol leti tumo min na tilo bota ila til kilim bota je doron alon ko fenne bote idole bote bala min tata ite o sotno la ko teke buray ita sotno la de yalon ko iko mo adama din yekku ku bara e bulubani marala malaikul be lorin jelle munnu ka safe minne ka ku kendo safe wolbe bulubala minne ka ku kungo safe wolbe marala bari man satalla la camera jaw yata de allo assalamu alaikum alaykum salam ay badi ma jumalem ale nyadi bijan kortarande tanawo tanande sugoron kol ibe bijan warda ndijan tanawo tanatijan to lima nte Salif Camara lom Sadio Camara kortani tanawo tanante ela ka jadi atanye alhamdulillah wallahi iba kuma kendo men fo ka alma aliya fa mol ko no mokono amin iba ni men fo ka ante bi wala ba kerin to bawdu jando silde ba programme men amin
wallahi wala ba siyaare tubaab du jam to ke le futuwol bay buka lo ka banda yino menna alhamdulillah wallahi wallahi alama alay to simani jara ko yaani harbi firuna amin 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 alama allah ta'ala la futuwo lalan kan amin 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 non fanan kan kuma kendo fo boli alama alay to simani jara ko yaani harbi firuna amin allah ya rabbi amin allah ya alama alay ci sakata min namaroma amin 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 alama kelele ya maromu talati amin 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 Ndeko ma Abdoulaye Jide de ma Espagne la quoi. Abdoulaye Jite. Abdoulaye Jide de Barcelona la quoi. Ah ok Abdoulaye Jite. Wallahi la ka ka je na ni ya commencé doron ka sila nga la mo ko jami je bandila. Wallahi Abdoulaye Jite. Wallahi ba kuma kende bala ko ka mom wala fita yebula ala no ma na ila ka ta la moy. Wallahi aki famari sonno mo ko na sila kendo mu ta wallahi. Wallahi. ni dunia ni bata men de lo bol kan xana di fon ne bata la ben kaw wallahi wala asi mole ko di ku ken do le la mol ka bula ku ka de balo no mo di manya ne kala wo wallahi ila ka ta jata na en kontan ba ta de wallahi wallahi Abdoulaye Jite baraka ba ngamira paka ngolo mo di ba ha parce que paka mbari dol bota sonko dule mammañol bota sonko dule ndamu songo ngol di bay ma ngolo mun de yo mammañol bota je nde mama bota do bota Touba do bota Jalaba sonko du misirañol mbaringol bijeya ito nyala wallahi ndamu bay ma ngol do bayam sonko du bayamba songo du bay ma mbaringol bijele kay wallahi to nyala kay ito nyala sayo kamara baraka bake amu baraka bake Abdoulaye Jite baraka bake baɗigo Abdoulaye Jite ko man satalla la caméra kasi mol kamin fo caméra e kamin mabo ala la caméra jaw yatal de yalo ala la caméra mu muneti ala la caméra mu lungol leti ani wato ni ye ku jawo ke wato minna iko mo nyameje ala nyabe la kili fula lungo kono yake wato minna wo wato lu fanan ka tama mansola ya marole la wol be wo safela ni wo wato tambita wol kaselele ala ya ala la caméra jaw yatal de wol kaselele ala ya wol tatale wo wato kanate male to sotono la koteke yake wato watla janni be bandila ni bola nyin kola ya bela ibe bandila la alaba ya aba yitandile la tenne nyatilingo nyama yemum be bara inyabaje la video mai ba jubela wokola malaikul fana lu ba safela wol dum buka faniya fo nko wol buka ala soso buray la yasuna allaha ma amarahu wa yaf'aluna ma yumaruna ala ye yamari kuwo kula wol be lorin woleto jondingo ni te man alabatu wo man ala nafa fenna adama dingo juubi abe doyari nyami ite ni lawo doya be ite natana muneke iko fengo waran waro ni waso nyimuta lon na ba do ma aya safi ala kitabo to ikafa sito ko to dabo alma ne mona la kisa jidila ako ala suku kitabo ay nin safe je kitabo kum fadulato ay mune foje ako mari ala isintanka kawala ani wara yara kawani waro mo adama dingo jawolete yalo ni adama dingo ye fenjabulu anyinata akawata warata waro mo alal tati ako mari ala ikanante jarabi ninna nemo lu sankita ning adama dingo e nemo jabulu nemo nding mi yalon ka bonan alaya adum ndinne botanan alaya minnata te kanga ato mira jamalati wo nemo ka adama dingo fa on jarabi koteke aka halaki badingo lo ali nga mira ñin lonnal la ñin kumol la nga mira man satalla la banke wala nko nga fa kumo folo dulato ko ini la sembo ni la ñiña ni la darajo ani la makamo be fengo fembete bulu ala koy ko ya ayyuhal insanu ite hada madingo innaka kadihun ite mutalalati ila rabbika mario kan kadihan famulakihi fo janni ni mario be benna alay adama dingo buña nga kumo folo dula fonu ndamin ko alay adama dingo buña ay nyim fembalu lolu da ay talaro ke ay fuladi adama dingo la ay kilin tala nyim fulolu tema adama dingo man na fam buña no koteke ala mala adama dingo da nyin kamma ko ay tara bada ni diyala ala mala adama dingo da ay tara sanaro la dunya nata ka kule nyini ako jumale bala baro nyinyandi la fangoye ati alantende ye bara kendo ke ti amere yake alale wala be alala man sakunda ka fula ike fanne nene
ni ye bara kendo ke yake fangole woman alala man sakunda kaf amatala alante mo fulanti alante jong sanawti ngam fam murundi alakan jannibe murundi la alama ñi lungol binala te bayila de abe bele kunna te bayila mote tarano la duniya ko nay man jara nit ñi duma silola ni moro lu duwata alme sola arjano lay ko amini te dunna arjana ni man sare banko kono fo be tambiya nit ñi duma silola andun saya kunan fo be ya nene abe bele kunna saya man kila to dami amam mo kendolu mo fololu to dami mune ben tolu bulu mune yatinna sayati nan kan alin kana nyina ngam mira lunna ngam mira lungo la lung mi yalon ka te bayino la badi misil molu e even signale lay ko wato man jamfa iko wato man jamfa sanyin sina ka bula programul kono ka molla ñinin karolu ka dolu jabi je komi wato fele e ko wato man jamfa iben signale la ye wato min dinna bina bangola badi misil molu vraiment alaw mari alayen ke yamarolu moy lati alaw mari alayen nanni bolu soneya o ko la sanyin sinadu ñinin karo kono badi ngo miye ñinin karo foloke fatu drame ako fo muso sa ngo murano wayatara imang alqur'ano long iman dung alqur'ano kono naman ke ye salinyala long ani isunyal waranto ila salinyal yew long mbe yamaro min dilala ntoli yellon din dingo min soto muso la kumuro wajibolo muso ya kungo mura hani ayatara fang imam bismillah lo man satalla muniyatinna ay kumuro di muso lan lafita kaning adama la nyini karo le jabi nyola mimmiyalon ko aketa adama falti ay nyini ka minna wolo kunta melabe lo kungo minka alako alikana kata tulungo la alikana kata jeno la wo kammala iko muso sa kungo mura pour nyin kammala kana ke kewoye sabuti akana ke keye setaniti ka saba fankan oto muso be nyanta kungo mura la ikungo mura ni ye kungo mura i sunya ni salinya i seneya nya ila farlolu ye wolu long ni ma long ye nyinin karo ke yafoye ni be kungo mura la isa mura badi ngo wolo mi la jabiroti insha Allah rabbi pour ka kumo sutiyandi lamin janko ako abe nyinin karo ke la fo aka doko ke da min fasi salino jele bang ala nyinin karo akuma yata bake mbe min folaye ning aya tarako anala patron man diamu nyinna ko abe sallaf ala to kudulato bari wato babulule wato mi yalon ko ateke fonyon ding asi salinole wo wato kono natata tembe wato min fe ka kumo seneyandi katu salifana mu midileti sanyi min ka do ko ke salifana la itebe do ko la fo salfana la say salfana nata si midi salfana sita le sani bari tele fonyon dingo kata midi et demi fo 1h kan wati tata fonyon dingo na minute lulo ta ye sali wato yo le jo iman tra sal julo le ibe salo wato le kono iman tra julo jo kan iba wato le kono kabo salfana la kata alansaro la fo janding alansaro be sila itebe salfana le kono e fonyon dingo soto wati isa jono ika salwatu ika ketenne badi ngo ngamira je ko itale e musodo fana yen nyinin kardo la ko manto ako ate birin ala yala farloje ayala kuroje aye bandi sanyi ate malon ko naye kuroje ate kuroje kuro kuntuta alansaro lela jannim fitiro kasi sanyi ate malo naye ku abe munekela ako dolu kay ko yesi ye fitiro batum ntede nga domondingo mil long ning ayatara ko ila kuro banta alansaro lela min keta farloti musol la kuro ni yaje min keta woti na banta ye ku fay seneyata akoyte ma lew ko nyin kuro tinala a banta alansaro lela ibe alansaro nin salfana be le salla katu fitiro man si folo salifana julo si jono isi alansaro nin salifana isabe sali
ni manyina ngamira wala mun nanyini karolti e dol bije fo wati karin sine nati sambalaro fanam bembulu mi yalon ko badi ngol lonna ba mi yenkili ikafa alfuseni fati manyina la ayen sambala nyinna ko sa ala sambalaro futandi adama mako ayatul kursiyu minnu ka fako ni ka ayatul kursiyu karang aka mo harje sitile ako ni ka ke sinya killing ake sinya tang ni ka ke tang ake tan saba ni ka ke tan saba asamba fo keme ni ka ke keme ya samba wili killing ka kumo sutiyandi ele ko ayatul kursiyu ate dammanno alquran ayoti mimbe alquran ayo kono ala to lulo benta dami ayatul kursiyu lo moti ay kullolu fo ayatul kursiyu kono tewol fono la kullomu kullole doron neti bari ning adama na numéro téléphone babulu na yen commandi mba folayel ko alafit adama la ako alafit ila ala ning kilaye ila sabo kamala ila la fola misilme yala aye kanu ala ning kilale allo assalamu alaikum allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah alaikum salam moro aha kordande sukonon gon bebi ja ibe radio de tema ha ibe tele de radio no be telel to no enin dole kadiyam enin demantar diam nin dole kadiyam nko ha ntelo imi mbento don tele bari ni adama fall diamo ha mbela pri nin diamo la kabir lumma kiliro wallahi aha abe Espagne la fa eko akana fambatan tumala mina ayatul kursi fana da arkuano ayo fo afa eko afan sura ke ala anir rasuli aha mo kana kuma fu mu yala sa batan wallahi inna dunya faniyatun wa man malakaha dunya falaysa mamluka wa man habbaha dunya falaysa mabub aha ومن أزم الله الدنيا لا حق له على الله ينفو إنك مومي نكاموي نمي الدنيا موتا موتا فنتبول مي الدنيا كانوا مي الدنيا قوة نيوما والله على الله فانكو لا حق له وتا أين نديرو لكو حق له تيسماري ها أين ينفاقو على آدم دين ما خلقتكم أبطان wala tarkitukum sudan aha mbejin kuma kam fole mu ye telephone kay ka fa alfen fadi ndo mala ndeto alfen nyariya aha alfen fati kine saw ko ni lonna ba mbeji e kany mum vol ni be raison kili ne salif mun gadi amte nak mom bara se kenya be banku ga nya fonsira nyoje no alal de maro d'accord bebe raison kine be nyoje la afo adama ko nde sen kili ngakan sen fula ngakan wala ngamulan sito kono wala ala kalmoga aha ay ken nati wala ay ken di musoti nde ni nga alquran moy musola mbugala be ken na musudi ngala tele ken nati wala ken di musoti wallahi wal fsidi do fana yole fo tabal sorda mo ma ñu na tiru no la mustabaw ida ila idi muso wallahi nin sabo ko mo manya tulunna barinte bala at nin ti muso man tulun non so to pat ngala kadina muso to nya dia alna la kila tuma ni la fe muso la itabo ko ya kan purina la wala kunya bari time fo iba ya la te nya to kan la kumina kaf idi muso ina di kan la ite mu da kumina kaf hani muso de te kan fo do peke na dan kujama muso bala muso se jibe no ala be star no ala da bar kanora ala ana kila ko min gam fo yelo ba dim man tam dim muso anin bala wallahi lakum wa sayada adama ko ndede ala na la kila aya muta ala ana la kila kana fambal tumala ma muso do re ala qur'ano no kalm aya kilima fola wallahi dunya ba sen ha wallahi inna dunya faniyatun wa man malaka inna dunya faniyatun wa man malaka dunya falaysa mamluka wa man abba dunya falaysa mabuba mboda man kay fala men ko man hadiso dunya banna to ko mum dunya mum famit ni koy bumba boyla bumba bun kono dum ha wallahi mum be bun kono dum dunya ni taw wala mu alat ni banko ala ibita dunya ba jioje imam banko di ibita dunya le jioje e banko je imam baji bay dal dunya da taw be kuntole wallahi ni adr kuruzi karam fo ko ma sama auto ma fi laddi
afaye je dam mo tay naf mo ma san su raje ka ya famu nga faham bake du kare me konton na alma ale londo ka ala ni rasul khormod woli yela ni emission tambila ya funtu bari ale mullo ka hendale wallahi alma allah su khayra la ala ni rasul khormod makki madina khormod jibrina sante malaika khormod amin londo alma ala jidi ko sama joka jidi banko ka anni rasul khormod amin d'accord amin badima alfuseni lonna bal wallahi contente lonna la kiliro la na le kiliro ke allo assalamu alaikum kontane tan lon nalla kiliro la bake wo alfuseni do fana nyine fonye ko adama ngakanule ay ken nati waranga ay ken bati yajo lon nalla ko mo buka wali warang ay ken dingoti ngulu dingo ko asinyi bambandama ko ayatul kursiyu aya continue kullolu minnu bije ning ayen kili ala numero tembul barinta babul allo assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ha badi ma bela moyola kamara naha jumale mu ko tanante yo mampare ngam to ko barande duwale e comme silo mo bebe duwale nyamin alamun kala ka wando mutalat amin nke kuma ni france le barande to fala banyala so dan sina ka chalundo inshallah mo be yini nga ayatul kursi la ko la du kore ya sabari ayatul kursi la mo sayyidul ayatul fil qur'an ayo le bela nyaton ko bolet altala tena wo jinni la na moyo karan ko yesiti Allahu akbar kaw ko yata afa suratu alquran ko no soro mun sita da katammi kule wala man siyaji ha barakila sallallahu alaihi wasallam ne saibul kitamo lalle mun ka saibul dirige ay ko mudum mun bule je tata tamo la fay setana ya salindi soro la ka kule wada malala alfatiha ka setana saibul yakri ke tata ala kila sallallahu alaihi wasallam ka birin dara tamo la fa na da nyina kan salinde bar salwa do salwa da ka kule wala la alfatiha ka kila na ragini ka sallallahu alaihi wasallam ako kule wala dia tanye wala nan ka salo be katala Allahu akbar ila nyima sallallahu alaihi wasallam ka jibril ko ala ko ka fa yekuli wakano min kibite ya mar janalet Allahu akbar bara mafoko alquran ko no soro be wala mafoko ayo be la nyaton ko mukuli watide akola ayo be la kuntiyo ayatul kursi let ay wallahi mo min ka ayatul kursi karam dali wo sali kila ko sallallahu alaihi wasallam ni sallallahu alaihi wasallam la ko yela baqatu saliyatu ko ayatul kursi karam ako mumbe wo mario ni arjanna tema fala nibo de wallahi ada manna condition fo jeta ko fana ya traka nyingi momo ka ayatul kursi karam ni sallallahu alaihi wasallam yela baqatu saliyatu ko ayatul kursi nakyal kila jimma ko mumbe ni la arjanna tema fo ni wala bo wala fa ko ayatul kursi musaadatu darain le to dunya fo la ka bele nyinya wallahi ayo afay budum be ka chalo ndira nyakato moli be kilila kabril emission ya da mo wato min dan ka jubele bar almat la atala ni simaya amin e be din kera min te be hakil turi fanto baake ka tila banke lu ka saha ka te ni lonko ngol le kela moy dia mula jama be je man wala lonno wala la ko dia ni barin sine ko mandi la portable de sa fay jumalo malla de kan tofo anteno ko abaraka baake alaman ni shimala nye kanu lillahi ala nin kila sallallahu ta'ala alaihi wasallam amin den fen kela moy alama da hajaro ken be kila hormo da lamar bi salli ala muhammad amin shukran abaraka baake lonna bal kontante baake ngamira telo mu labangoti Allahu akbar wato fela sita e si terol nin kanuntel si be konton adama ngalo ninne nyomoy mbe nyomoy la kunne mbe kumodol folele milbe ayatul kursi kono mi aketa nyami inshallah rabbi ko do bije nda fono la sainte mboko la mbe terol nin kanuntel be konton na mbe balde konton na anano monyo Brescia ani misilme kafolu munnu be bije min yalon karinin kari ika alqur'ano karang bebe konton wokola benna alfalu konton na mini keta almame drameti anala no ngol wokola mbe misilme kafolu bebe dawda bebe konton na Musa Sano mba konton na anala dimbayal Swaib Saho Seni Sane bebe konton na ika faye nyancho aning kabiro nyolu kata faraba lamin si manina hani momola na grand lamin drame mbe konton na inila no monyo aning na pabio fango min keta ustaz mallafiti mba kontonna anin sirfu ba haydara mba kontonna manyina fanan na lonna bala na kanunte ba mi yalon ko ika fay ko
Sonko kan Sonko mbe kontonna ini la dimbayalu mbe kontonna ala anin kilaye mbe terol nin kanun telu momo yalon ko ye salif lon na imal lon wo mbe kontonna minni ye kiliro ke nte be to fono la bari mbe kontonna ko mbafole be ne salamu alaikum wa rahmatullahi katum hakilo bale kan suto anin tilola espagnolol fana mbe kontonna misilme ya kontondiro le katun kila kiliro jele hani emission banta min kata fa kasiya momu wanti tumando bat telefono le kadiben wala tindam buka dolu sotono na diben ta fonga charger sanyi nak besi yam fu mante be to fono la bari manyina fanana almambala min keta sanyanti Corneliano ani natero nakanunte min keta lansana bajiti manyina le kata lamin fojanyolu anin aliou sane manyina la mba kontonna tonya hakili boka kele wati do mbuka do lu kontonno bari ntenyim be fono la isi hakilo si isi yamfuma wodulato la na lonna balu min yekiliro ke mbebe kontonna mba folay ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alamma bela اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل اللهم لا تفضحنا يوم القيامة اللهم نجنا من النار اللهم أدخلنا الجنة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي لساننا نورا